Zoo os, tuaj txog lub Xiav Khuam tiaj tshawv zeb lawm nawb. Kuv twb noj peb caug nyob rau pem Xiav Khuam pem no yom, hnub no hnub uas xiab rau lawm na. Uas xiab rau no ces tag kis xiab xya kuv mus tsev lawm. Ces ntawd peb tuaj ua si ntawm tiaj tshawv zeb no. Ntawm no ces yog pob zeb tiag tiag li os. Puag thaum ub no mas kuv pom lawv ua thawj tuaj xwb yom, kuv xav tuaj pom sab plaws yom, hais ib tug tuaj txog Xiav Khuam tsis tuaj ua si thiab no ces txhob mus tsev na. Ntawm no ces cov pob zeb yom no lawv hu tias niam thaum ub niam Nkauj Ntsuab thiab txiv Nraug Nab nkawd puab cov tais no ua si yom. Puab cov lauj kaub tais diav cov tais no ua si ces Suav tuaj caum ces nkawd khiav ces yuav muab tso pov tseg no na. Ces tam sim no ces ua ib zaj dab neeg los tias ua keeb kwm rau peb txhua leej txhua tus na. Ces nws dav thiab nws loj tshaj plaws li na, thaj chaw ntawm no. Dav thiab nws loj tshaj plaws li thiab zoo nkauj tshaj plaws, ntub coob tshaj plaws li. Cia li mus saib. Zoo nkauj tshav kub kub, tshav kub heev. Hnub nej txog Xiav Khuam no ces los ua si qhov no na. Hmoob Mes Kas, Hmoob Thaib, Hmoob Nplog lawv tuaj txog ces lawv yeej los ua si qhov no tag nrho li os. Hnub Hmoob Suav los kuj tuaj ua si na, ok. Tas tsis sab tag npaum li. Ces peb mus saib lub qhov tsua puag tim tim no na. Peb nrog, nej nrog kuv mus ua ke os.